Assalamualaikum dan hai semua. Hari ini saya akan cerita pasal Big Five Personality. Big Five Personality ini adalah salah satu ujian personality ataupun penerangan personality yang berdasarkan trait dan berdasarkan karakter lah, ciri-ciri. Trait itu maksudnya ciri-ciri, dan dia ada antara yang valid berbanding ujian-ujian personality di luar sana. Oke. Big Five nih, kenapa dia panggil Big Five? Sebab dia ada 5 trait yang besar. Contohnya bukan, akronim untuk trait ini ialah OCEAN. O untuk openness. Briefly speaking, openness ni adalah terbuka kepada new experience, new things. Openness to experience. Ocean. C adalah conscientiousness. Conscientiousness ni dia sangat considerate, thoughtful dengan orang. E, extrovert. Extrovert maksudnya extraversion. Extraversion maksudnya extrovert lah. E, agreeableness, maksudnya dia friendly dan dia mudah untuk say yes. Lepas tu N, neuroticism. Pernahkah kita rasa macam kadang-kadang kita sedih, kenapa aku ni kuat mood swing, lepas tu kadang-kadang macam anxious, risau apa semua, itu disebabkan oleh neuroticism. Okay. Briefly itulah. Dan dalam Ocean ni, dalam Big Five Personality ni, sebenarnya dia ada, setiap trait tu dia ada 2 extreme, terlampau ini atau terlampau ini, dan manusia tu dikatakan in between 2 extreme. Tidak semestinya kita tu di hujung terus di hujung, yang maksudnya kalau kau introvert lah, kau nak maulah bercakap dengan orang apa semua. Kalau kau extrovert, kau tak boleh duduk diam dalam bilik, begitu. Tidak, tapi kita in between. Jadi mungkin kita lebih kepada extrovert, jadi kita suka bergaul dengan orang, tapi sometimes benda tu boleh berubah. Dan satu peringatan, yang personality boleh berubah. Itulah bila kamu ambil apa-apa ujian personality, mungkin masa kamu remaja kamu dapat ini, tapi bila kamu dewasa lain lagi. Sebab kita ada experience kita masing-masing kan, dan experience kita akan membuatkan kita lebih matang. Jadi that's why personality boleh berubah, dia bukan fix. Oke. Oleh karena ini fakta, jadi saya perlu rujuk juga. Walaupun saya berminat dengan Big Five Personality ini juga sebab masa belajar, masa SEM8 saya buat kajian tentang self-esteem. Bagaimana Big Five Personality ini, trait-trait dia ni boleh mempengaruhi self-esteem. Ya, itu dia. Oke. Kita mulai dari Ocean kan, kita mulai dari O, openness. Openness ni maksudnya dia terbuka kepada new experience, dia senang untuk adapt dengan perubahan, dia suka belajar benda yang baru, dan dia adalah seorang yang adventurous dan kreatif. Sebab dia macam curiosity dia tinggi, dia macam kalau buat ini apa jadi kalau aku jalan, contoh kalau aku travel solo macam mana rasa dia gitu. Lepas tu, dan dia ada imajinasi yang luas. Oke. Berbanding orang yang openness dia kurang, kan tadi 2 extreme. Openness di sini, kalau dia openness dia kreatif, dia adventurous gitu. Tapi kalau dia yang satu lagi, yang ekstrim yang ke sebelah sini, yang bukan openness to experience, maksudnya dia adalah seorang yang tradisional dan tidak suka akan perubahan. Dia lagi suka benda-benda yang inside their comfort zone, begitu.
Lepas tu, dan dia lebih berhati-hati lah. Biasanya orang openness to experience macam kita go saja, kita tengok macam mana nanti gitu. Okay. Kedua, C, conscientiousness. Conscientiousness ni dia lebih teratur dan lebih organized. Teratur dengan organized sama. Dia lebih teratur dan lebih detail dengan benda-benda sekeliling dia. Kalau dia buat kerja pun, okay, lepas ni aku membuat ini, lepas ni aku membuat ini. Ada schedule dia, ada jadual dia sendiri. Lepas tu, the level of thoughtfulness dan considerate dengan orang tu tinggi. Jadi dia macam, sebelum dia buat apa-apa, dia fikir dulu, oh kalau ini efek orang ni, ini macam mana? Apa cara yang terbaik? Begitu. Dan sangat good sangat bagus impulse control dia. Maksudnya dia tidak cepat melatah, kalau bahasa Melayu dia lah. Maksudnya dia tidak cepat meradang, dia macam fikir dulu. Dia tidak akan mudah macam marah apa semua. Dan kalau to the extreme yang bukan, yang tidak conscientiousness pula, dia suka procrastinate, suka melambat-lambatkan kerja. Kebanyakan orang begitu. Ya, saya pun kadang-kadang begitu. Itulah, kita in between. Biasanya bukannya to the extreme yang procrastinate jalan sampai bila-bila, tidak. Okay. Dan dia tidak suka benda yang teratur dan ada jadual. Orang yang kurang conscientiousness. Okay, next, extraversion. Extraversion ni pula, conscientiousness tadi, kalau orang tu kurang conscientiousness, dia adalah orang yang easy going, yang macam hantam lah, apa-apa je senang, macam relax, careless. Okay? Kalau extraversion pula, dia between extrovert dengan introvert. Dan kalau extrovert ni maksudnya dia outgoing, dia suka bersosial dengan orang, dia mendapat tenaga tu, energy. Someone tu dia gain energy dengan bersosial dengan orang. Dia rasa energetik bila dia bersosial dengan orang, rasa macam dapat serap semangat orang. Lepas tu dia rasa excited bila ramai orang. Dia suka bercakap. Macam biasalah, dia suka bercakap, dia suka bersosial, dan dia suka in center of attention. Dia suka dapat perhatian. Oh, kalau orang beri perhatian dekat dia, dia suka. Tapi berbeza pula dengan orang yang introvert. Orang yang introvert, dia lebih suka solitude, lebih suka menyendiri. Menyendiri ni bukan maksudnya mesti tempat tu kosong, dia satu orang saja, tidak. Menyendiri ni boleh saja tentang apa ni? Boleh saja dia keluar satu orang, tapi tempat tu ramai orang, tapi dia satu orang. Begitu. Lepas tu lebih reserve, lebih kuranglah energi dia disalurkan untuk bersosial. Energi dia akan drain, akan penat. Dia akan penat kalau dia terlalu banyak bersosial, jadi dia perlu recharge energi dengan menyendiri, solitude tadi. Dan orang yang introvert ni dia tidak suka small talk. Small talk maksudnya, contohnya sini, kemarin hujan kan? Ataupun begitulah, small talk macam weather, macam cerita asal. Macam mau hujan lah hari ni, begitu. Macam what? Kalau orang yang extrovert rasa macam obvious lah. Kalau langit mendung maksudnya mau hujan, jadi kenapa lagi kau mau cakap? Begitu. Okay, next, cepat. Agreeableness. Agreeableness maksudnya dia mudah bersetuju dengan orang, dia mudah bersependapat dengan orang lah maksudnya. Dan
orang yang ada agreeableness nih, dia tinggi empathy dia. Empathy ini adalah bila kita mampu meletakkan diri kita di situasi seseorang tuh, dan kita boleh faham apa yang dia rasa walaupun kita tidak pernah rasa experience tuh. Jadi bila dia empathy, dia senang agree dengan orang. Contoh, orang tuh cakap aku sedih sebab gini. Kalau orang yang kurang empathy, dia rasa macam what, benda begitu pun kamu sedih. Tapi kalau orang yang empathy dia tinggi, dia rasa macam oh iya kan, kalau aku ada di tempat kau pun aku sedih juga. Begitu. Dan dia mau kooperatif, dia kurang melawan lah, dia lebih kepada bekerja sama dengan orang. Dan dia ada tinggi level of affection, dia penyayang, dia baik, dia suka contribute, suka memberi, menyumbang, suka menyumbang kepada orang lain punya kebahagiaan, kegembiraan, begitu. Lepas itu, dan dia suka tolong orang yang memerlukan bantuan. Berbanding kalau agreeableness, dia to the extreme yang agreeableness, dia semua tuh. Tapi kalau yang satu lagi, ekstrim yang satu lagi, orang ni akan dia lebih kompetitif, dia kurang cakap yes lah. Kalau contoh dalam pergaulan kan, dia bercerita dengan orang tuh, dia susah mau cakap, mau agree dengan orang tuh. Jadi dia kompetitif lah, aku rasa aku yang betul, kau punya ni salah, begitu. Ataupun dia tidak interested dengan orang lain punya problem. Kau ada problem kau? Oke, aku ada problem aku. Oke, done. Oke, last, neurotic. N, ocean kan, neuroticism. Neurotic nih maksudnya dia biasanya emotionally unstable, sangat tidak stable. Cepat mood swing, cepat nervous, cepat risau. Dia ada macam-macam mood lah dalam setiap dalam masa yang singkat. Lepas tu cepat irritable, cepat rasa macam annoyingnya orang ni, begitu. Lepas tu dia cepat rasa sedih. Ada orang yang begini, maksudnya dia sensitive to emotion. Jadi bila dia rasa, jangan dia macam tak boleh ya, mesti mengganggu lah. Dia punya emosi itu selalunya emosi yang begitu. Dan senang rasa sedih, kalau orang cakap sikit-sikit terasa, begitu. Ataupun senang stres, mudah untuk, dia tidak prone to stress, dia mudah untuk stres. Maksudnya kalau kena bagi kerja banyak, dia macam ya Allah, banyaknya kerja aku, stresnya gitu. Ada orang yang kalau kena bagi kerja, relax, boleh nih, sikit-sikit, begitu. Jadi to the extreme, kalau dia neurotik, dia tinggi, dia akan lebih begitu, moody. Dan emotionally dia tidak stabil. Berbanding orang yang neuroticism dia rendah, dia akan rasa emosi dia lebih stabil, dan dia akan rasa lebih secure, dia akan rasa lebih relax, dia lebih pandai untuk deal with stress. Kalau dia stress, apa dia membuat dia terus tahu. Lepas tu dia tidak risau sangat benda-benda yang kecil. Antara faktor yang boleh membantu adalah faktor yang mempengaruhi dia adalah kematangan kita. Kematangan dari mana? Dari experience kita dalam hidup. Dan apa lagi ya? Dan sebenarnya kita boleh belajarlah untuk jadi lebih stabil, lebih baik, lebih ekstrovert kah, lebih introvert. Oke, itu aja untuk kali ini. Bye.